Сас келле. Этиник аттахтырэйэнэ хангала сулухын кыхылурэнэ хэлэгэ ыттан. Олох доктор бэлэрэн кюстэрэнэн тупот оғабалаха кытыгар кыхана таран сандал сахыру иду көрістілэр. Дюхэдэ былытта күн боллар оғаймақ ішча джон. Ағам састақтар әлбәкі хымуынна. Сардыңа кулуп хэбидисэя Евдокия Анатольевна Попова, Булус туристический комплекс Саяачыта Екатерина Анатольевна Константинова, маны сәргэ нэхэлэгэ чатары түмсэнтэрэй биттэр. Бандыга албақ кейкелейден үсі ханабатақпыт. Оғаларға жегінен өте ұрғы конкурса бар, атқы туту албақ, білін үсі папаларға, ахват бардыларға ден. Әбәлерге дағанатын күржа састағды жаңа күректегілер балдар елерге. Оғаларға төріп біттерге ден бардығар, бардыларын лағатырға ден бол бұппыт. Манна оғалар ұрғыдарым ғыстап ката, күрі оғаларға албақ түхімақтағы эстафета, қоғаны ағыта, екі ғынан конкурстыра ұлақан жоңы күрді оғанюлар ұтусы бұ ұтылдан істілер. Қысы көнептер, декерген, наға жүгей боғыларға нан, оңыр плашатқы тұппыттара ұлақан мақталлақ сол. Бары кенерге мақтана бұд. Оңна кенелер бұ Екатерина Анатольевна қолабыра елен сағалан, Евдокия Анатольевна лын бұ атын әпшесвеніктер қыттыханнар наға жүгей тәрейіні ұттылар. Бүкін тәрейін қыттылақтырын самалар көргі бұд иті чейінен оңна білінінің күн дүдәтілер. Атқы ерген тәрелінне оңылырғы қытты бұд жан бұқалары бірейіз тұтан үрділер саспы келді бұра әлікті бұлынна. Уйбан Югуров, Чөйдер Тарап, Сақат Елінеті, Қағалы Сұлға.